Lalok aje gaduang. Duduak lalu. Abak ka bacito dah, ha. Kini itu jago nak. Wabak ni. Ranuan je lah kato-kato ni mak ni. Ibo ati abak. Aso abak bae dah abak ya. Nan mano dado? Tu ketek abak, nan dado ko. Kok nak dado ko kauang ajo. Ha. Ya, kauang jo dado ang samo nyo. Nan mano nan dado, ah? Antah, pokok balang aje lah. Gitu, gitu, mak. Ah, nan kecek nan abak kasi, nan kecek nan abak tele. Ang ka tahu, ya, abak gilo. Nah, kini betu. Jauah. Ah, kini betu. Ah, lah lamo. Lah bapo lamo batuik tanang samo si Jui? Lah dakek satahun, Pak. Satahun. Iyo. Itu mangapo ndak liek-liek amak pulang tu? Tu lah ditanya-tanya amak, ah. Itu, Pak. Payah iduik kini, Pak. Engkau payah ka disabuik abak, saminggu ndak ado makan-makan, eh. Ndak makan awak saminggu lah. Iyo. Pokoklah rumah bapak lah. Itu minum ajo apo, jo parfum itu lagi. Asal ang tahu yo, kuah. Ado piti-piti urang dulu, babongka mambali apo, yo minta maaf baru, ah. Kecek lah, Pak, amak tu. Jangan kecek lah, batua nyo pigi lah, Pak, dah, Mak, kan? Sayo apo kecek urang ambiak? Badoso awak, ah. Dek apo doso? Abak sajak mulo di dunia, alun tahu di doso. Ah, baru lah tahu alah di doso. Eh, peok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok kandal lo manjawek? Iyo, nyo duo ciko. Oh, iyo, gitu. Jadi, perkenalan, ini Kanda Rilkana. Dan juga Arian Pemi. Jangan lupa ya, dunsanak, subscribe dan like, share Kanda Rilkana. Dan juga channel Rian Pemi. Oke, moga kami jadi YouTuber yang terbaik di dunia. Saya Rian Pemi. Kuek, kuek, kuek. Saya Rilkana. Siap jadi Bupati Solok Selatan. Dan siap jadi wakil bupati. Iyo, nak tu, kan?